Ya na gaw e, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa na lam hpe anhte kamsham eschatology nga i, the second coming of Jesus Christ. Ya ndai anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta mi tsun ai, Luka 20 daw kaw na shangai ai, shinggyim masha hku na, Yesu Hkristu hta e masha ningnan tai ai ngu hta e, dai Chyoi pra Wenyi hta e anhte kalang bai lahkawng lang bai shangai chyinghkai lam hpe anhte hkam la. Asung ta ga ba ne bai pyam pyaw, taw asung ta ma na, Madu Yesu Hkristu hte sha bai anhte ganchyum na re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ndai mungkan ga de lahkawng lang bai du wa na lam hte seng na, anhte myit mu myit hkut ai ni re, kamsham ai. Rai timung, langai mi nga jaw gaw, anhte ဘယ်ချိန် ဘယ်တော့ ဘယ်နေ့ ရောက်လာမယ်ဆို galoi ma တွက်ချက် na nga ni, n re. Dai hpe anhte dum dat na ra. Rai timung, သေချာတာက Madu Yesu Hkristu dai majaw anhte gaw chyum mungga kaw na အတိုင်းအတာ anhte sa gaw, nau wa တွက်ချက် wa sai nga jang, dai Baptist sara ni n re. Anhte dai hpe ma n galaw, i ngu mayu gaw. Ya anhte lahkawng lang bai du sa na ngu hpe, anhte myit mu myit hkut let kam ai. Rai timung, anhte nu wa hpung masha ji nban ni, anhte yawng a na singawm sa lam hta, myi hte tsun ai, chyum mungga kaw rawng ai lam ni hpe hkan nang hkan sa ai ngu ai hpe, ndai gaw anhte shajin ai rai nga. သခင်ခရစ်တော် ဘယ်ချိန်ပဲ ကြွလာသည်ဖြစ်စေ အစဉ်အမြဲ အဆင်သင့်ဖြစ်နေဖို့အတွက် anhte ပြင်ဆင်ထားတာ။ Dai majaw Baptist belief hta, the second coming of Jesus Christ, i Madu Yesu Hkristu du sa na aten ladaw hpe i, anhte n chye ai ga rai timung, du sa na re ai ngu hpe, anhte kamsham let maja ai lam hpe anhte galaw ai. Dai lahkawng lang bai du sa na shaloi gaw, tara jeyang na lam hpe anhte galaw ra na re ngu hpe kamsham ai re. Tara jeyang, yubak a tara tingnyang a man gaw i, anhte yawng hkra tsun jahpan tang ra sa, dai jahpan tang dan ra na lam hpe anhte kam ai re. Nambat masum hta, Yesu Hkristu hpe n kam n sham, n madat mara, myit malai n lu ai ni, htani htana ngarai de yu wa ra na re ngu hpe anhte kam ai re. Myi hte tsun ai choice re yaw, dai nang kam ai, n kam ai, na lit hte re, nye lit hte re. Ya, dai majaw i, dai majaw anhte Hkristan ni a na sa wa, ကောင်းမှုကုသိုလ် galaw ya i, သေလွန်သွားသောသူကို ရည်စူး၍ ကောင်းမှုကုသိုလ် ngu nga ai i, myit dum kyu hpyi ngu gaw, anhte kam nga ai nta masha ni matu n-gun la ai she re. Gara hpung up wa mung i, shi a wenyi hpe jaw gaw nang mahkyu la ya rit law, hpa law, nya law i, ndai ya ndai ni alu kaji mi jaw bang ra nga ai dai rai majaw, nang mahkyu la ya rit law law majaw. Dai belief anhte gaw n nga. Masha shagu gaw kamsham ai တသီးပုဂ္ဂလ individual faith hte rai yaw. Nye madu jan hpe ngai grai tsawra ai dai majaw, nye madu jan hpe Yesu ya gala la, nkau mi dai hpe n chye na di na le. Rai timung, langai hpa baw galaw, wa n nga mat dai, nu n nga mat dai, gade ning rai sai, dai rai majaw, dai ni hkra nu wa, wa a chyeju hpe naw myit dum taw nga, dai majaw, ning re kaja ai nu wa ni hpe jaw dan da chyeju hpe ngai shakawn ai. Dai hpe myit dum nna hpa baw galaw rai, chyeju shakawn ai hkungga hpe anhte sa nawng ai she. Nye madu jan na matu ngai n mai galaw ya ai. Dai hte maren jang, dai nawku, dai nan nu ni sa mung, nye matu ma kyu hpyi wa ya rit yaw. Ye, rai tim nang chyeju lu na matu, nang hpe i hpa mi rai matsan dum na matu jaw mai galaw ya. Rai tim nang hpe hkye la na matu gaw, kadai kam ra rai? Nang ngai anhte kam ra. Re ai rai, dinghku tsun yang gaw, sara dai hku gaw, ma ni a matu mai, re, dai hte seng ai, chyeju hte seng ai, ye, kumhpa hte seng ai gaw, mai hpyi ya. Rai tim hkye hkrang la ai chyeju hte seng ai gaw, dai nang hte shi, Karai Kasang hte seng ai daw she rai. Dai majaw anhte myit dum ra gaw, ye, nye matu hkau, nye matu ma poi daw sha wa ya yaw, kala lang le, ye, hkrit mung n hkrit ai, yubak ga she re lu dai la, chye la pai nga tsun ai le, ye, law law majaw. Dai rai majaw, ya nang gaw tsun ai hta, Yesu Hkristu hpe n kam n sham, dai majaw, htik sung gaw Baptist belief gaw sa, n kam n sham, n madat mara, myit malai n lu ni, htani htana ngarai de sa wa na re. Dai majaw, anhte hkalup hkam ai sha, myit malai hkalup hkam. အသင်းတော် ဒါကြောင့် လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်တတ်၏။ Marai langai Hkristu hta rai nga ai teng yang gaw, ningnan hpan da hkrum ai, myit malai ra ngu dai rai nga. Yubak a lau, hkalup rai n hkam shi hte mung, di hte ni, hkalup hkam ngu jang mung, di hte ni nga jang gaw, အပြောင်းအလဲ hpa n nga ga rai taw sai. Dai rai majaw, ndai ni hte seng na ngarai de re. Nambat mali hta shi hpe kamsham madat mara ai ni, Yesu Hkristu a jaw e htani htana asak lu la na re ai hpe kamsham ga ai. Ya naw theology law marai lu yaw. Shi hpe kamsham ai ni, first dai hpe shawng sa wa rai lu. Shi hpe kamsham ai ni hte madat mara ai ni da. Nang gaw clause langai naw bang tawn da. Yesu gade a jaw e nga tsun ai rai. Yesu Hkristu a jaw e. Yesu gaw Hkristu ngu gaw hkye la ai wa rai nga, rai nna. Dai hkye la ai wa na jaw e she re, rai nna. Dai majaw Yesu Hkristu gaw hkye la wa ai jaw e htani htana asak lu na re ngu hpe, dai ni nang ngai, anhte myit mu myit hkup kamsham ai ni re ngu hpe, anhte nambat, ne, i, Yesu Hkristu bai du sa na lam hte sa, ngu majaw dai gaw du wa shaloi, Madu e, ngai nang hpe kamsham nna madat mara ni ai. Nang jahpan tang ai, Madu kaw record yawng nga da chyalu rai nga i, kai, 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 ma e, na matu san tawn da ai shara de nang wa su. Sumzaw lang ai i, Petru ni hpe, Petru, ngai chyeju kaba sai yaw, nang ngai hpe lam madun la majaw, ru yak ai kyin dut ai ten hta, Madu hpe azi yu na hkam sharang rit nga na ngai hpe sharin chyen na, ngai ngai shakam yu Petru ngu wa hpe. Kyin dut ai aten mungkan kaw nga na re ai rai timung e, kasa Petru shagun ai laika ni hpe anhte hti wa yang, kyin dut ai aten hta e, anhte myit daw myit hten ai lam n nga sha, dai Hkristu hpe azi yu nna, kamsham ai hte hkan nang hkan sa chye nau, ngai hpe sharin yang, zaw hpai na la taw nga gaw e, shake hand, sweet. Gai, nambat 10, kamsham ai ni yawng hkinjawng re.